til heiðurs flótamanna eftir Snorra Hjartarson og þannig. Ég heyrði þau nálgast í huminu, beið á veginum, rík grám veginum. Hann gengur með hestinum, höndin krept, tauminn gróin við tauminn. Hún hlúir að barninu, hörfir föl, fram á nótina stjar lausa nótina. Og ég sagði, þið eru þá eins sem fyrr á veginum, flótamanna veginum. En hvar nú friðland? Hvar fáið þið lengst með von ykkar, von okkar allara? Þau horfðu á mig þögul og hurfu mér sín inn í nótina, myrkrið og nótina.